Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé Ruáingga koumottú eéngorí ken pawar óiye bazi ól. Uggúa Ruáinggare ek théngoré uore mikká tulí bañdí baade dui sair zone théng sai sai eré hoi ekzon asé kamarar bútore baijjat de. Te endilla uggúa bídiyo luwat fagiyé bái, en ól WhatsApp gurufór mazé luwat fagiyé de, luwat fagiyé. Bídiyo íbaré abar hon hon manúic ókkolé dahá zadde, Facebookot tuillé de dahá zar, yar baade TikTokot tuillé de dahá zar, baade Malaysiar fólana zagat, dorhóna zagat toi dairek endilla gorí gorí dairek leikké de dahá zar. Hás gorí gorí bái, en ól e hotágan iín aññí kiyólla hoóidde hoó faróne, ze tará niki uggúa báiyoré, Ruáingga báiyoré maijjé, en mara maijjé bólki kessú social mediar mazé fúna zadde, íbaré ek motat mari, ek motat mari félaiyé baijje baijje en hoódde yó fúna zar. Hás gorí gorí ze tará niki goijjé de asé, ítararé e hotágan hoitó somoddiya. Onoráttu de gaar mazé bol bicí óiye de, pawar bicí óiye de, baijjailá uggúa ítare. Baijjai baade bídiyo íbaré onorá social mediar mazé yó bair gorí dila. Yar baade ar kessú maincé íbaré dóriyoré loiyoré Facebookot, YouTubeot agagura gorí félai de dahá zar. Hás gorí gorí aññí onoráre e hotágin hoóidde aññí bídiyo íbaré eçé nodaháir. Buijjó niya? E hotálla hoóidde tuáñra maroiyaye moza maijjó. Aziya tuáñra zoriya Ruáingga koumor zoriya maincé sef félade dahá zar social mediar mazé. Buijjó né? Ze tará tuillé de asé, íba ítara de cúndor gorí gorí lekíyoré tulí diyé. Kessú edecíta maincé ki hoódde hoó faróne, hoódde Ruáingga koum hoódde hondilla zalem hoódde só. Ítarar hoódde fítorot hásilot endilla de tolla hoódde Bormáttu hoódde ítara táki nofaríyoré dec inor mazé aizá goijjé de. Hoódde ítara hoódde koumoré koume dó rahám nogoré, hondilla gorí gorí mare só. Hoódde hon zagat hoçé, ikká uikká, ei to kisímor koume ókkol de. Hás gorí gorí bái, en ól e hotágan hoitó somodde, Malaysia dec inor mazé hókumot asé, bisar asé, honó uggúa maincé zodi ze honó kisímor hosúri goríbou gorók, thiañ sur gorók, tuáñr bou dái loiyóre dók goi, yáto endilla tuáñre marfit gorók, ze honó kissú gorók, ze honó kisímor hosúri goríbou gorók, buijjó né? Zibá acámi asé de asé, ítare loiyóre hókumotoré gosái diyé de. Hás gorí acámi ódden hoilé aññí honó uggúa acámir ikká honó aññí taniyoré hoóidde noó, buijjó né? Onorá ziín goróde asé, íinoré bídiyo goróde dahá za, bídiyo goríyoré social mediar mazé viral goróde yó dahá za, íinor zoriya bar goitté tuáñra goró, baade fura Ruáingga koumoré, mani ki nohó, dec inor maincé, yar baade oinno oinno decór maincé sef félade dahá za. Buijjó né ziya? Te aziya en noó, honó uggúa maincé zodi hosúri goijjé de hoódde hoilé endilla gorí goré de noó. Onorá ze tará niki baijjódde asé, bekkúnottú lamba lamba dui sair átor dóre darí yó asé de dahá zar, tikká yó matát diyó de dahá zar, alhamdulillah. Buijjó né? Toi darí rakón Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor sunnot, tikká matát don Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Hozur añárar nobiye de ham yían nógoré holla bazi ól. Buijjó niya? Hás gorí aññí onoráre attack gorí de noó, onorá ziyán goijjó de asé, yíanor zoriya moóci ba hon hálotot asé de, keén óiye de yían de aññí hoói nofarí. Kessú maincé hoódde uggúa maiyafua óito fare, morotfua ítar maa óile óit fare, mari mari félaiyére, lukai félaiyé, enten hoódde fúna zar social media zoriya. Buijjó né? Te mamala yían tuáñra ziyót goijjó de asé, yá yót noó yá. Social media mazé goré yá tulí de félaiyé agagura. Facebookot, TikTokot, ikká ikká duniyar mazé tol tolar, Ruáingga koumoré sef félar. Te aziya tuáñra ziyán mamala goijjó de asé, yían zodi sóiyi sóiyi waki zodi tuáñra goijjó de hoódde hoilé, kanunor muúntu zodi bídiyo íba cóu aiyé de hoilé, tuáñra ze tará maijjó de asé, kamara íbar mazé zeggún manúic asó, ekzonor dó basi táki faribá Malaysiar mazé? Ekzonor dó tuáñra basi táki faribá Malaysiat? Homottú hom 30 bosór ziyól, osó zodi mari mari félai den hoilé ítare, tuáñrattú fácir hókum aibó, zindigi bór ziyóle zaibói tuáñrar háyat. Buijjó né? Toi ze hosúri goijjé de asé, ítara ehón aññí ítalla aññí thani de noó, hás gorí. Ar endilla mamala ókkol, dhoilla bodhoilla ókkol, iín Malaysiar mazé neeli aiyé de kiyólla hoó faróne? Malaysiar mazé kessú fáltu Ruáingar morotfuain asé, fáltu maincór fuain ól. Ítara ki goré? Ham horos nogoré, maincóttu thiañ foicá sur goré, ar kessú asé de, itar zerfua, itar beçi loiyóre dagoi, yar baade dhoilla bodhoilla, buijjó né? Goróiya goré, baade fura Ruáingga koumor nam hóraf ói zagói. Ar hás goríyoré bídiyo íba aññí kiyólla banaiyí de hoó faróne, añára Ruáingga zuban loiyóre banaiyí, bídiyo íbaré aññí eçé bídiyo mazé no dahái. Buijjó niya? E hotálla banaiyí de, tuáñra ziín mamala goródde asé, Tuáñra moza maror, baade inoré video gorór, video goríyoré social mediar mazé viral gorór. Yar baade ar kessú maincé inoré lekí lekí folana zagat folana tara engorí engorí engoijjé den hoiyé lekér. Yar baade manúic ókkole mani ki nohó, añára ze decót así, e decór maincé inoré comment ókkol sai saiyoré baade Rohingya koumoré cúru gorí der, yá onoráre cúruttu hoiyé fán, Rohingya koum hoóde, in hoóde kafer ottu aró bottor en hoóde. Itarattu hoóde rahám nái nizor koumoré, koume hoóde soba hoóde hoddúr lamba lamba dari loi tikka matát di diyóre hoóde koum ine en gorí de. In hoóde ine namor musolman, buijjó niya? Hoóde in hoóde namor musolman, itarattu honó musolmaniyot nái, musolmane ham in gorí de no. Baade ki nohó tolottú hashtag diyóre PDRM, PDRM hoi hoiyóre fulicoré hoóde inor babote siyasot goró, tahkikat goró hoi hoiyóre gorér de dahá zar. Buijjó né, añí video ibáre screenshot ókkol ine eçé añí ditam video mazé, lekin añí dibo, añáttu dito mone nohór. Buzí faijjó niya? Te hás gorí óre zin goródde asé in bála ham no bazi ól. Honóggua maincé ze honó kisímor hosúri goríbo gorók, kanunor átot no loiba, moóci inoré no mariba, tuáñra de mari mari félaiye hoódde fúna zar social mediar mazé, Allahu alam, Allattú añí dua gorír, eibar háyatoré lamba gorí dibolla. Lekin hosúri goijjé kanunor hañsé loi zaiyóre foóñsai do, kanune goríbo. Ítarar, ítara ziyán sáza diya foré ítara. Te Malaysia dec yíanor mazé bisar asé dé dec. Fotór mazé dekódde uggúa morotfua yá, yían aziya ekkán mamala, onoráre añí hoói baçí goríyoré. Morotfua dekódde dé tháku mikká lal bazuga diya, dóla sokkor mokkor yá. Ite óilde uggúa Bangladecítta morotfua. Ite, itar nam óilde Rofik, boc óilde 25 bosór. Ite uggúa morotfuar andáre ham goijjé, lekin ite ham goijjé dé dam no de, itare lal bazure no de, dé tháku itare no de, deri buijjó niya. Te zehón no de, itar hamor bos ziba asé dé asé, itar hañsé zaiyóre ite mani ki nohó, zagara goríbolla bóli kucíc goijjíl, yáni itar hamor bos ziba asé dé asé, itar loi ite zaiyóre matamati di, ar tiañ hán no dóre, en un un dhoilla dhoilla goríyoré. Toi ite ki goijjé? Itar ziba hamor bos asé dé asé, itare Allar ze fisóttu duk faiyé bóli itar bos ziba asé dé ite. Yar baade ita Kuriyan hañsá hañsá endilla gasór sara ókkolóre báñgi félaiyé. Buijjó né ze, yar baade aró dhoilla bodhoilla dómki ói erai diyé. Yíanolla bóli ki goijjé, itar hamor bos ziba asé dé asé, ite zaiyóre riport zanaiyé, italla bóli óre ite en goijjé hoiyóre. Te yar baade fulicor torfóttu itare zaiyóre dóijje goto Dhisembor macór 7 tarikor din raitor 10 baze. Te itar hamor bos ziba asé dé asé, ite 33 bosóijja. Buijjó niya, ziba niki Jalan Lobis, Yong Peng hoiyóre asé, Batu Pahator mazé, buijjó né, Johor Baru eriya. Toi ite hosúri goijjé al hálla zedé tola bóli agottú ite, itare Malaysia decór kanun motafek tinnán hosúri loiyóre 20 6 mac ziyólor hókum funaiyé aziya. Toi ite ziín niki hosúri goijjé dé asé, hát laijjé, itar bos ziba asé dé asé itar fiçóttu, yar baade Kuriyan sara báñgi félaiyé, yar baade dómki diyé dhoilla bodhoilla. Te ite nize kobul háiye ói, kuçor mazé fusár goijjé ar endi endi lain óine goijjé dé óine, ide ói en hoiyér ar itare 20 6 mac ziyólor hókum funaiyé aziya. Buijjó né? Asólor mazé ite itar bosóttu thiañ yó faro dode. Te itare ziyól ká diyé, ite agottú hát laijjé, Malaysia dec yíanor mazé luma hát lari no fare. Buijjó né? Nizor maa bafe fuaindóre hát lari no fare, nizor ustate modorasat ók, hefzohanat ók, eskulot ók, moloi adde mastor háfes ókkolor dua hát lari no fare. Hát laijjé, kanunor hañsé zaiyóre riport zanaiyé, kanune dóriyoré luwat faiyé, tuáñre direct ziyól dibo. Te aziya tuáñra hodún insanore bazi ól, engori dhulai dhulai ere marodde, e cóñço hotá no to bazi ól. Aziya añára Rohingya koumore Arkanor mazé añárar guñça zomin hári loi félaiye, fara hári loi félaiye, dhon sompotti hári loi félaiye, maa boinaindor izzot hári loi félaiye. Mogore de añára tuáñra kessú gorí no fari bazi ól. Nizor koumore koume engori gorí de. Yián cóñço hotá no to. Ze hórafi goijjé dé asé, hosúri goijjé dé asé, ítar lañe thani de no. Sói sói hosúri goijjé dé hoilé íte, ítare tuáñra dók tók diso, ziyán niki tuáñrattu, tuáñrar hosúri goijjé, thiañ foicá sur goijjé, ze honó kissú goríba goró. Buijjó né, dók tók diyóre endilla kúaibolla bóliyóre, hotá kúaibolla bóliyóre kucíc goró, tuáñra ziyán zankari zainto sódde asé, yían kucíc goró. Lekin endilla gorí dhulai dhulai ere maron, baade ínor abar video goron, video gorí baade abar social media mazé dhoilla bodhoilla maincé lekí lekí ore hóde Malaysiar folana zagat en en goijjé, en en goijjé diya, en hen hoiyóre kessú lekíyo de dahá zar. Toi Tuáñra nize hosúri goijjó de asé, ítara zodi sóiyi sóiyi bazor de noóile zaibagói de zaibagói, 20, 30, 40 bosórolla. Toi yíanor baza baza loiyóre Rohingya koumor nam ó hóraf ói zaibogói, hóde koum iín hóde endila hóraf diya, hóde ítara tikka matát diyé, lamba lamba dari ó raikké, hóde ham hondila goré só. Baade cuñça tani taniyóre, baade ar kessúye fal di diyóre, dhoilla bodhoilla goríyóre dahór. Buijjó né? Aññí onoráre hóraf hoiddé noó báiyain ól. Onorár ze honó kisímor zodi nuksan goijjé de noóile Moóci báiye, onorá sói cúndane fusár goró, sói cúndane nofaródde noóile kanunoré zai gosái dógoi, fúrai giyói kanune goríbo mamela. Buijjó né? Toi ziín goróde asé, yá Rohingya koumoré sef falar, social media mazé thol tholar. Ehón TikTok goráiya asé de uá, iín yó tuillé de dahá zar, ar kessúye Facebook or mazé bodda bodda page ókkolor mazé tuillé, baade iínoré share gorédde dahá zar. Buijjó né? Ze tará social media estemal goróde asé, ítara dekí fai. Yar baade WhatsApp group or mazé yó hár uggúa group or mazé dui tin bar dóri uçédde dahá zar. Buijjó né? Te háir báiyain ól, hotá lamba ói giyé goi, e hotágan onoráre aññí request goríyum de, faile nosiyot goríyum de, cóñço manúic hísabe onorá main nogoríba. Ze honó zagat táko Malaysiar mazé Rohingya ókkol, mehérbani gorí kanunoré hátot noloiyó, honó uggúa maincóre hát nolariyó. Háir, assalamu alaikum.